Huijak koktwmani bisingtwi cha sal horo Mononi simi Ambassa phaising phainai khungsa eco malkhungo kasajak khoroksa borokni yago manjakha kai char packets brown sugar, patimungo khoroksa borokno romkha Ambassa thanani police, bini mung Aha Alam. Cha sal sanja jorao Ambassa thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sok phaimani, Mononi simi Ambassa phaising phainai khungsa eco malkhungo tubujagwi tongo kwbangma marini brown sugar hwnwi. Koktwma mankheno Upanogor nakao vehicle checking o achukha Ambassa thanani police rok. Abo haino jorao phai sok phaikha o eco malkhung. Paithago malkhungo kasajak khoroksa borokni yago manjakha kai char packets brown sugar. Patimungo khoroksa borokno romkha Ambassa thanani police. Bini mung Aha Alam. Bini tongthai Teliamurani Chakmaghat amchaio. Manjakmani brown sugar ni hatio hati dor 2.5 lakh wngnai hwnwi sakha police. Tini sanja jorao o 7:30 side bai kaisa khobor phaio je kuphur colour ni kaisa eco gari Monu side ni ching Ambassa side bai phai tongo hinwi. O gari bisingo heroin tongo hinwi khobor chini rok. Hwnkha hwnkhe khobor manmani loge loge chwng Ambassa thanani simi Upanogor nakao phaikha. Oro phaiwi chwng o gari no nasing tongkha. Hwnkha hwnkhe omono sap sap por chwng phaimani sap sap por wngkha hwnkhe kaisa borok bono sondeho wngwi bon bag check khainai phuru wngkha hwnkhe bon bag bisingo atta saban case ugumo brown sugar mankha. Hwnkhe bini bumung tamo kisa? Bon bumung wngkha hwnkhe Saha Alam Miya, buhan mung Jobor Miya, nok hwnkhe Chakmaghat, thana Teliamura. Hwnkhe bazar mulo bwswk abo tabuk? Bazar mulo onuman 2.5 lakh. NDPS Act kerongo FIR naharwi koktisalo bono Hangkor Dorbar nogo tisanai police. Abo hai kheno bini logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono bo chaitugwi naitugwi tongo police. Ambasani simi Shekhorni kokthum, Chini Khorang.